Biak mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p dan bi kɔn liŋ kɛ jɛ. Ruac mi ca lat rɛy wec kä South Sudan, jɛn bi kɔn liŋ ɔ. Mi ji̱ ram ma jadid kä Nuer Online TV channel. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bi mal jek kiɛ bi nɛn. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe, ko bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th mɛ lɛr bi kɔn liŋ, ca lat nɛnɛ, ci kumɛ South Sudan, cɛ thuɔl mecni cɛ jɛ tok rɛy wec kä Juba. Lo kɛpɛ mec tin kɔn tin te tin nath rɛy wec kä Juba ni tin kɔn in ti kɛ mec. Ca lat bä ɣöö nɛnɛ go̱r kɛn nɛ ɛn ɣöö bi kɛn nɛy diaal in kɔn tin ci tua̱a̱k kɛ yio̱w, kiɛ yio̱w wi̱i̱ni ti go̱o̱l ce̱tkɛ mɛn, ti yio̱w ti la yio̱w dɔlɔri. Kɛ wa tëë nɛy ti la̱t kɛ dɔlɔri rɛy wec kä Juba. Wa ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ go̱r kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱, ko bi kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ ka̱n tet kädiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ fake money kiɛ yio̱w ti cal ti lat kɛn ɣöö kɛ yio̱w ti jiäk ti lät raan kɛ ala jɛn ci kɛn bi kä kumɛ. Kɛn yio̱w tɔ̱ go̱r kɛ kɛ bäni mi wa kɛ jɛ kä ram mɔ, ram mɔ ba jɛ yɛn ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. Rɛy wec kä Juba ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti tekɛ mec kiɛ ti tekɛ ti muɔth muɔth. Nɔ. Ɛ jɛn mi go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö bi, ɛ jɛn go̱r kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ben tin diaal ɛn kɔn tin yar kɛ Juba, bɛ kɛ yi̱k kɛp. Ca lat ɛn ɣöö kɛnɛ, la kɛnɛ coth duëël, kɛn yɛn a lat, bikɛ coth duëël ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la dëcni, bi kɛn ɛ wä thol, kä ca lat ɛn ɛ bä, ca lat ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti gɔw lo̱ thilɛ mi la kɛn a yɛr dhɔru, bikɛ coth duëël ɣöö bi kɛn duëël bi kɛn ɛ thol. Yɔ mi ci mɛn go̱r kɛnɛ, mi cɛ thil bikɛ jiɛn, you know. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bä gua̱a̱th mɛ mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ, ɣöö cäŋ ca ji̱ jek mac bä, lo̱ ti̱i̱ kɛ mac bä. Wa kɛn, kɛn ɛ go̱r ɣöö bi kɛn ɛ ka̱n, ba ji̱ ba̱ny piny, kɛ ɣöö go̱r kɛn tin diaal kɔn ɛ muɔth muɔth tin kɔn tin däk Juba. Kɔn Juba, cɛ tekɛ rik ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n ɛ lo̱ nɛy ti ŋuan ti kɛn kɛ mec ti gaŋ kɛ rɔ̱diɛn, kɛ kuackɛ tin kɔn tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kueny gui̱ni ca jɛ yuɔth, kä run 2 tin bɛ la kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2016, rɛy wec, kä South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë dan ëë ci kumɛ ni da̱ŋ rɛw, cikɛ mat kɛ jɛ, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛ lat kɛn ni ɣöö tëë kɔn tëë dee mal lat kɛ kɛ kiɛ dee kueny gui̱ni lat kɛ kɛ kɛn kɛ mal thuɔ̱k kiɛ kan kɛ luäŋ kɛ mi lathɛ kɛ lɛt ce̱tkɛ, bo̱ŋ ŋuɔ̱t mɛ dan go̱o̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na wec kulɛ yiɛn kɛ jɛ kɛn tin kɔn ce̱tkɛ security, ka̱n rialikä gɔaa. Nɔmɔ kɛn ni ba, tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ba lat kɛ kɔr run 2 ti. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan kɛn yath thi̱n nɔnɔ. Ɛn tämɛ ɛn mi ca lat dee kɛn rɛy wec kä Juba, go̱o̱r kɔ bi mal bɛ ti thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kɛn lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.